membangun gedung tinggi tanpa alat berat, semua harus digali dengan tangan, lambat, melelahkan, dan butuh waktu sangat lama. Ini adalah Excavator. Cikal bakal Excavator diciptakan oleh William Otis pada tahun ke-1835. Ia membuat mesin penggali uap yang mampu mengangkat tanah dalam jumlah besar. Untuk pertama kalinya, pekerjaan berat jadi lebih ringan. Pembangunan jadi lebih cepat. Dari jalan, jembatan, hingga gedung tinggi. Semua bisa dikerjakan lebih efisien. Sekarang, alat berat ada di mana-mana. Membentuk kota dan membangun dunia modern. Semua berawal dari mesin sederhana bertenaga uap. Mau fakta berikutnya? Like, follow, komen, dan share sekarang.